Ҫурла уйӑхӗн 3-мӗш вырсарникунӗнче Шупашкар хули ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Унччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Программӑна паян тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хула кунӗ умӗн эрне тӑрӑшшӗпех тӗрлӗ мероприяти иртӗ. Вӗсем экскурсисенчен, куравсенчен, тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пуҫланаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче тӗп хулари юрӑ-ташӑ лапамӗнче баскетбол енӗпе чемпионат иртӗ. Каҫхине Хӗрлӗ тӳремре чемпионсен кӗрешӗвӗ пулать. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫемье пултарулӑхӗпе ҫамрӑксен музыка фестивалӗ чи маттуррисене пухать. Хӗрлӗ тӳремре иртекен уява пурте килсе курма пултараҫҫӗ. Шӗкӗр хуламӑр ҫуралнӑ кунӗнче ҫулсерен Чапай чай ӗҫме чӗнет. Ҫак тӗлпулу паттӑр ентешӗмӗр ятне упрама пулӑшать. Василий Чапаев пурнӑҫӗнчи ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пулӑмсене уҫма май парать. Уява пынисем пӗр ӗмӗр каяллахи тапхӑра таврӑнӗҫ. Чапаев дивизийӗнчи ҫар ҫыннисем те унта пулӗҫ. Асӑнмалӑх, савӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнме май килӗ. Этнофестивале Чӑваш Ен фольклор ушкӑнӗсемпе тӑванлашнӑ хуласенчен те Гроднӑран, Торезран, Сухумран хӑнасем ҫитӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Мускав ҫыранӗнче ирхи зарядка иртет. Ӑна республикӑри фитнес-федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ертсе пырӗ. 15 сехетре хула техникин парачӗ иртӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче вӑйӑ карти туса юрӑсем шӑрантарӗҫ. Ҫапла майпа Раҫҫей рекордне ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ артистсем. Уява пултарулӑх бульварӗпе театрализациленӗ спектакльсем те илем кӳрӗҫ. Каҫхи 21 сехетре хула ҫыннисемпе хӑнисене Раҫҫей юрӑҫи Денис Майданов хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. Уяв 22 сехетре вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.